APHLC mate Congress I kerem kelang me Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan sitame nangpajir-iklo, kardom. Pini ke tarik 12 lo, pining ningkan 2022 apharman KAAC kilik kachepate, labangso kachepate along neli kabatai batai ta ningjeverlo je, APHLC lapen Congress atum alanglitum aphan go back ta ramrepin hanghepin pensi pini an angdeng abangke alanglitum abangke kechirui nangji angdengsi nangle-ikroklo. Lasi ladak ke kemanghu alam mase vangvelo. Lake dak ke BJP si haipo. Lake khatanglo. Komane jakong pen thurham tangho. Ha? Komane kether ke habarat tangho. Lake ke kehai kalilo. Anasi haipo APHLC lithu. Hai APHLC lo ke hai. Lake nesi pulo. APHLC koson mati ke haipo. A battery ne muda, Modi aphutang alongsi chibirui le. Jong hele pherai hita lake pai lo. APHLC ke lake man ni. Congress tame man ni lo, non BJP. Karbi Anglong along masi apso ver adim le. Assam along son son langtha. An akethe an angkang kethe along ne ke bang. Congress I atum aphan hadak doma, AIUDF doma, hadak BJP si do ya. Lasi dak ke manghudun athai pinlo. Pini abang angthek klangdakpo, nanglitum ta lang-ik ding oi. Lapen neliphan penang an nangkangton atum dolo, ha? APHLC kachekrong atum nang-ington pikpik, Congress atum abang National Party apor alanglitum hekser reser apor alanglitum abang nang-ington tik. Seta la APHLC pu kachekrong atum abang neliphan nangkangton, ha? Labangso nangkangton abang ke neli bo-ang alo ejon an tu chok. Don tu. Neli lahai mathathe. Lapen komane nang-ather ret nang-ahap ret ke ne chui ejeng ta klem her her neli lapuson kapher tap reji abang kali. To, bye. APHLC Congress bye. Itum akhei virji pu he, ma pavirlongji pu he. Neli eson example ningjelang. Pini election kecheng ahut APHLC Longthom Longphli constituencies along lead bom. Lasi itum mathalo APHLC haiji bon, mate me haihedetlo. Lasonthotsi pini parok candidate kehai ajoine parok matha tahai. Je alangtum Karbi aphan parem un-elo, bonta me un-e, remre. Kevangjilang ani chechinipo alangtum. Pini sonson situation ke jongsi ilitum positive pen langdamlo pute akemelo. Atheke laso situation ajoinesi ilitum ingtangpo, itum ansose matha thekpo, itum ansose khei cherai pon nangji pu a-concern do. Lasi positive way pen le enoi, lapen keep on educating your people. Educating ma education sharing abangke ington nangne, because that's the important one. Ningkan 30 aphrang ke Karbi atum vir masi un-e. 30 years. I'm just saying the minimum. Lasi vir un-e. Lasi nelitum kachesongji apor dolang. Nelitum kethurdunji apor dolang. Lasi just eson si nangpuchoji. Give up ri, ning chepabiri, klembom-ik bom tu. Persistence pu abang important pik. Kadokave khei lapen longri kachinghon atum ning oipikpiklo. Chinilo. Bonta me ning chepa-oi nangne, because we have already won the psychological war. Alangtum paper along ke haidetlo. Bonta me itum kadokave ta chinilo. Ladak kechokche do pu. Lasi kechokche kaike ke klem longverve, kaike ke opportunity longverve. Lasi mathari ning abang chepabiri lapen ning abang chepabiri atheke itum khei kachesong a-graph arum nangchunsi. Pachu pen langdamte non ke ingtang muchelo. Lapen kevangjilang arni ansose si ingtangji pusi ning thelo. Ining chepa-oi nangne, un-an bor-i ponbom nang, un-an itum akhei aphan ilitum than pare ponbom nang. Let us make a revolution through education, not through cheating. Lasi cheating ke opportunity longver.